Kä li̱eŋ ruacni jɛn käth nhiam. Lat kɛ jɛ li̱eŋ ruacni no̱o̱ŋ ɛ ka̱n. Yɛn nɛy diaal tin kɔn in guɔ̱ɔ̱rä. Mä te ram ciɛ luee guiy ŋä ŋän wur mä di̱i̱t mä wä la ni ti thiet puɔth puɔth kä Facebook. Go̱o̱r ni ɣöö bä gaat kɔn bäkɛ jakä cuɔ̱mä kä kɔn kɛ ɣöö ba ciaadan in kueth kɛn kɔn ɛ kɛn ba woc. Ka̱th tin tekɛ thi̱n in te ti pa̱nyɛ kɛ ti jiɛ wa rɛ cɔl mi ci kä nyier jiɛ muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ luɔ̱ɔ̱mnäkiɛn. Ɛn gat jiöömɛ cɛ kulɛ ben, cɛ kulɛ ben ba̱ny piny, cɛ kulɛ te di̱n kärɛ kulɛ ben ɛ nyɛ jiöömɛ. Cɔal kɔn ni jiöök kɔn diöökiɛn. Mi wanɛ wä nan kɛ kɛ jɛ cuɔth diɛ raar ɛnɔ. Banɛ rɔ thiëëk kɛ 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 ɣöö banɛ ciaadan banɛ ku naŋ rɛydiɛn. Kä banɛ kɛ ŋiɛc kɛ la̱t ɛ ɣöö lät naath kɛ gaat diaal tëë ca dieth kä kɛmni. Ɛmɛnɛ gaat tëë ca bä dieth kä cu mal ɛn wanɛ. Kɛ gaat i̱ kɛl kɛɛl tɔ ŋa̱ckɛ la̱t ɛ kɛn tɔ. Ciɛ tɔm a ta̱a̱ny ŋa̱ckɛ ni ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n la mi̱thi kɛ yɛ ciɛ yaŋ ni la luɔ̱ny kɛ ni jɛ rɛy wal. Ɛ ɣöö lät dikɛ tet ɣöö ci Kuoth ɛ lar ca ŋäc ɛ kɛn. A jɛ nɛn ɛmɔ mi la̱t ɛn puɔth puɔth ɛ tɔmɔ. Ɛn ta̱a̱ nyier ta̱a̱ dhɔl kä yɛn gaat tɔ̱ cɛ daap tɔ̱. Cäŋ thilɛ gat mi ci cop guäth naath kä ŋa̱c yɛn ɣöö ri̱c ni kä yiëë te gaat ci cop ni ɛn wanɔ. Bɛ ŋa̱c yɛn ɣöö bä dhil te gaat ti ba gua̱a̱th ɛmɔ cop. Ci dee ku lam ɛ ta̱a̱. Kɛ kui̱ mɔ dee no̱o̱p ni yɛ yɛn gaat diaal tin kɔn tin liɛŋ ɣä kiɛ guɔ̱ɔ̱r ɣä kiɛ yɛn del del diaal tin ŋa̱c jɛn ɣöö ɣän kuäär. Kä bia ŋä lɛ wä nɛn wa̱a̱ te ti cuak cuak ti wa̱a̱ la̱t. Ɛ luik mɛ di̱i̱t ni nan. Gaat ti ŋa̱c kɛ ŋɔa ba ŋa̱c kɛ kɛn ɣöö nɔ cä rɔɔdɛ ma̱t kä mɔ te mi lo̱o̱ wä ni jɛ kä tin kɔn in guɛc ɛ wä kɛ thi̱n. Dee cu mat thi̱n mäni mi nan in ca la̱t ɛ David Ruey Gatkuɔth. David Ruey Gatkuɔth cɛ la̱t mi gɔaa, mi gɔaa, mi gɔaa ni jɛn. Cɛ la̱t mi dee jiö cok rɔn bɛ tha̱a̱ŋ kiɛw. Nhɔk la̱t nan in la̱t ɛ. Duundɛ ɣöö kä ri̱t in nan in jäl kɛ jɛ mi ŋaar ɛn täämɛ. Ɛ kä ri̱t wurɛ mi cɔal ɛ Lucifer. Lucifer mi göök. Mi ci wec gan Israel kɔn da̱a̱ mic mëëdan kɛ buɔ̱mdɛ. Kɛ tɛkɛ buɔ̱m mi ciek kɛ buɔ̱m inan in tɛkɛ kä ri̱t in ja̱l kɛ wur inan in ca cɔl ɛ David Ruey. La̱t inan lärɛ ɛ la̱t mi dee kɔn Nuääri diaal jakä diɛn ɛ wä mi̱th kɛ tha̱a̱ŋ kɛl. Kɛ la̱t mi di̱i̱t wec Nuääri nɛmɛ ci kɛɛtdu bi kaw nhial mɛ biɛ ruɔ̱nyä yɔ̱ɔ̱t di jɛ kɛ ta̱a̱ wi̱i̱du ben nɛn ɛn ɣöö nɔ käp inɛ kɛɛtdɔ ɛ lëŋu. David Ruey min cɛ rɔ ma rɛy gan ɛn täämɛ kä Gambɛla jälɛ kɛɛl kɛ ga̱a̱r rol ɛ thuk tiecnɛ kɔn diaal. Mɛ lät mɛ cɛ jäl kɛ ko̱ jɛn ca bil rɔɔdɛ ɛ Lucifer wanɛ mɛ mi wee kap rɔɔdɛ nhial biɛ jiɛ lät lärɛ ɛ la Lucifer min lo̱k ɛ thi̱n. David Ruey lät in lät ɛn täämɛ mi matdɛ ni gaat kɔn ɛ lät cɛytänä mɛ cɔalɛ Lucifer. Lucifer ɛ ŋa kä Jinub Thudan täämɛ bia ɛ ŋa̱c. Ti diaal ti läri tin te ti pa̱nyɛ cä pay tuɔɔk ɛn ɣöö kɛ ŋa̱a̱dä tekɛ kä Facebook. Cakɛ dee bɛ la̱r kɛ dhɔman mi yi Kiir ɛ lar kɛ yi party in te thi̱n ɛ lar bä rɔɔdɛ cuŋ bä kuäär. Mi go̱o̱r ni ɣöö banɛ mat kɔn South Sudanese. Cärkɛ min derɛ jur ti kɔ̱kiɛn nööm bä. Kön Jinub go̱o̱r ni ɣöö banɛ tiɛɛl woc rɛydɛ. Ɛ ciɛ juɔ̱r dɔ̱diɛn. Tɛkɛ riet mɛ kul nɛn thokdiɛn cäŋ i̱ mi mam kɛnɛ naath ɛ ɣa̱a̱c mi luni ɣöö täämɛ cäŋ te nɛy ti ba lar ɛ kɛn ɛn ɣöö nɛnɛ ɛ ruɛc ɛ cɛ tiɛɛl la̱t ɛ bäny ɛ gaat piny näk ɛ Gambɛla ɛ wi̱i̱ nööŋ ni ɛ ji̱ bä tiɛw. Thil ram dee lar dhɔl diaal in kɔn in nɛɛn ɛ te kä Facebook in wanɛ mɔ ca rɔ̱diɛn nhɔak kɛɛl kɛ nhɔk kɛ nhök mi leny kɛ kɔn kɔn diöökiɛn. Riet ëë lar kɛ gat ëë a cɔl ɛ Japɛr kiɛ ruac kɛnɛ diaal. Jäänɛ mä thiec kɛ dɔaal tin la duëël kɛ kä jɛ ciɛ wä ca rɔ̱diɛn lo̱ dhɔl kɔn mäni nyiëë kɔn nhök ca nhɔk ni rɔ̱diɛn. Ɛ cɛy-tan mɛ gua̱n jiäkni ɛ nin jak jɛ kä ɣöö bɛ kɛ lɔ wä kuɔth bikɛ nyieny. Ko̱riɛn ɛmɔ kiɛn ko̱riɛn tɔ la nɛɛn ɛ tɔ̱ mi yia wä muɔcɛ kɛ ta̱a̱ ba wu. Bia kä jiɛ nyieny kɛ ma baat. Amäni yɛn ɛ tekɛ ti̱emnɛ ɛn wanɛ mëë la tekɛ ti̱emnɛ ɛn wanɛ bikɛ jiɛ ya̱r nuɛn kɛɛl kɛn diaal. Bi ji̱ ka̱ny jiɛ jäl ɛ kɛɛl kɛ bul, bi buɔl jiɛ jäl ɛ kɛɛl kɛ lëë, bi lëë jiɛ jäl ɛ kɛɛl kɛ ja̱gɛ̈ɛ̈, bi ja̱gɛ̈ɛ̈ jiɛ jäl ɛ kɛɛl kɛ dɔa, bi dɔa jiɛ jäl ɛ kɛɛl kɛ gawa̱r, bi gawa̱r jiɛ jäl ɛ kɛɛl kɛ lɔaak, bi lɔaak jiɛ jäl ɛ kɛɛl kɛ ji̱ ka̱ny. Nhɔakä rɔ̱diɛn kɛ nhök mi thilɛ wanɔ duundɛ ɣöö riet ɛmɛ mɛ la ba̱ny ɛ jɔ̱ɔ̱rɛ ɛn ɣöö ci Ŋundɛŋ a lar tɛ ri̱c mɛ wi̱c ca̱r bi dap ɛn a baŋ ɛ jɛn ɛ gat kɔn. Kän mäm ɔ kärɔa kän mäm mi di̱i̱t lakin cia lät lät yɛn nuäärä. Guɛc jɛ cärɛ mi duundiɛn nyuan kä ŋa̱a̱dɛ ti kɛn ca rɔ̱diɛn nhɔk jäl kɛ kɛɛl. Cäŋ ca duɔ̱ɔ̱r la̱t ɛ diet kuec kiɛɛr mi lät ɛ jɛ kä dhɔl Bäntiɛw. Ci dhɔl kuec kiɛɛr lɔcdiɛn dee jiääk ɛŋu ca nɛmɛ la̱t ɛ David ruɛc ɔ. Ɛn ni ɣöö cärɛ kɛ mama mual diaal malɛ mi di̱i̱t lɔ̱ŋ. Ɛn ni ɣöö cärɛ kɛ riɛr kuɔt däkɛ nɛ kun nyaadä, wi̱r kä nyɛ kuɔt jiöönä jɛ nɛn, gaat kɔ, gaat kä ci duël yɛn muaak bä nööŋ thaak nak ɛn tekɛ thi̱n. Cua jiöönä yɛ muɔɔr ɛ nyamaar nööŋ ni kɛ ŋum ɛ cam, ŋum bikɛ cam. Yɛ ku rɔ gat kä cak ni kɔn rɛy nhial ɛnɔ ci mi̱eth lɛ cuɔp kɛ cam ɛ di̱i̱t. Mɛ nööŋ ɣöö ba lar ɛ ci wä nööŋ ni ji̱ Bäntiɛw. Ɛ leŋu. Kä go̱r ni ɣöö bi ji̱ nuɔ̱ɔ̱ri diaal bikɛ jal kɛɛl. Ɛ jɛn ɣöö jäli kɛ rit luthä pɛɛr mi kɔath rɔɔth kun a lɛ jiö ba yi guɔ̱ɔ̱r. Ti la wä nyin wec nuɔ̱ɔ̱ri ti derɛ kä la̱t ni guäth ëëdan ëë kekɛ ni, mëë kekɛ ni nuɛɛn kɛ nuɛɛn ɛmɔ tekɛ thi̱n ɔ. Ciakɛ dee bɛ la̱t kɛ dhɔman kuany ëë duut mi wa ba party ba kuany. Cuŋ Kiir Mayardit cuŋ rɔɔdɛ. Go̱rɛ ɣöö yɛn dhɔl bɛ yɛ ka̱p cuɔ̱ŋ bia te jɔw. Kɛn gaat nɛɛni tin kɔn te tetkiɛn kɛ ŋɔaar te ciekɛ ri̱c näkɛ ɛn wut ɛ yual ɛ David ɔ kɛnɛ duël ɛ gɔ̱rä cakɛ naŋ raar ya ko̱r. Ɛ kɛn ja̱a̱ŋ ɛn täämɛ. Ɛn ɛ kuëëlɛ bä ka̱p piny nhɔaar rɔ̱dun jalɛ kɛɛlɛ. Mëë go̱o̱rkɛ rɛy wec kä South Sudan mëëdan go̱o̱rkɛ ni malɛ mëë dee la̱t ɛ David ruɛy. The security arrangement dee lɛ. Täämɛ dee raan rɔ yo̱ cuŋ ɛ la kuäär. Ruac ɛ thi̱n ɛ ciɛ duŋ party kä. Ɛ ciaŋ kä ɣöö dee wei derɛ tekɛ cal dee gaat dee nɛ la̱a̱cdiɛn dee nɛ jakä kuanɛ kip. Kumä ca security arrangement ëë no̱ŋ na ko̱r ëë kualɛ woc ɛn party dee ruɛc ɛmɛ tɛth thi̱nɛ. Mä ca la̱th lätdɛ ni dan ci na dee ŋot ɛ lia̱a̱ kä South Sudan dee gäbäliɛdan dee woc. Cɛ mëë ca tuɔɔk kɛn party ni da̱ŋ rɛw tëë ci nyuur a jɛ la̱t rɛy gɔaa ni jɛn. Mëë dee ni parliamented. Täämɛ dhɔman kuanyä nɛmɛ jäl kɛ jɛ rɛy Gambɛlɛ mɛ cä yɛ liŋ ni duɔ̱ɔ̱r cäŋɛ ni kɛl gɔaa ɛ puc pa̱ny ɛn guɛy in guɛy ɛn ɛ jɛ. Lakin tɛ ma lɔcdɛ mɛ nɛɛnä. Ko̱ ŋaarɛ party dɛ go̱o̱rɛ ɣöö mi yɛ kɔn ka̱p piny kɛn ka̱p piny ɛnan canɛ Kiir canɛ kuany. Ko̱ mi wanɛ ɣöö wee ci ruɛy gat rɔ kuɔth ɛ cɛ gɔaa. Kala ruɛy gat rɔ kuɔth party dɛ min lɛlɛ ɛ party a thialɛ. Min buɔth kɛ Salva Kiir Mayardit in go̱o̱r kɛn ɣöö bi kuany bi win. Bɛ cu ŋot kɛ mä duɔth nɛ jɔw. Ba lär kiɛ la̱t ɛ kɛn ko̱ kɛn go̱o̱r kɛn ɛ kuääriɛn cikɛ ruac kɛ tin kɔn ɛ ŋɔ̱a̱ŋ ɛ kɔn. Ko̱ duŋ ruac kɛ tin kɔn ɛ ŋɔ̱a̱ŋ ɛ kɔn ca gaat kɔn ɛ tɔ ca kɛ destroy kɛ pätärɛ mä bäär. Nathɛr ɛmɔ ca waŋ ca kɛ cɛ ca jɛny kɛ diaal cɛ. Ja do̱o̱k kuɛɛrɛ ca nɛ mɛ derɛ tun ɛn täämɛ kuɛɛrɛ te ti tun ɛ jɛn ni kɛl kɛɛl i̱ päl thi̱n. La ca i̱ dɔɔr i̱ ji̱ kɛɛr ni däk piny. Thilɛ raan. Kä tekɛ thi̱n kɛ dee dee nuäärä tëë ca dap kui̱ mɔ bɛ dee dee lɛ go̱r jiɛn ɣöö dee mal nööŋ nyuakä ni ɛn ëë la̱r kɛ kuääriɛn nyuakä ni ɛ moc support. Kɛl mɛ jiäämä ciɛ la̱r yärä gɔyku diaal. Thiɛkɛ yäŋ ka rɛk kɔ tin kɔn ɛ tia̱a̱ kɛ government tin la̱r ɛn te ti pa̱nyɛ cäŋ bikɛ bä gɔw an this time ca wä kɛ bi liŋ. Kuä cia kɔc nääk ni kɔ kuɛlɛ bɛ rɛyda mi luni wä guɛy kɔ jɛ bä cirɛ mi bia bä nööŋ ni dhuur kiɛ cɛ rɛk. Mi bia bä käp ni kɔ piny. Kɛ wä ba kɔ party dun jakä tɛ wi̱i̱da. A jɛn lo̱w ɛnɔ. Kiɛ dee lueek ni dhɔɔl ɛn ɣöö naŋ a cal mɛ ca lar ɛ wur mi cɔal ɛ Dɛny Jaak. Dɛny Jaak cɛ tɛ gar mi luuk ɛ luudɛ kä kuäär tɛ ɛ bi to tiilɛ dɛmɛ tëëkɛ jɛn ɛ mi. Mä ciɛ luk luuɛ. Mëë ci raan wäkä jɛ kɛ ruu kɛ thiaŋ yandɛ nä yɛ nöŋ böm. A bömdɛ thal jɛ kɛ thiaŋ kä ba luk luk run. Mëë a bömdɛ thal jɛ kɛ thiaŋ i̱ tuak yɛ bömdɛ cam nɛ gɔaa mëë ruɔ̱n ca luk nyuɔ̱ɔ̱r. Nɛy diaal ben kä cä luk kä rɔadɛ tɛ kɛɛl tɛ nath ma yil nath cɔt bir wuɔlä. Tekɛ kɛɛl kɛ jɛ nɛy lät kɛɛl kɛ jɛ tɔ a baak rɛy luɔ̱ŋ. Ɛ a luk ku thiec a luc a luc män ɣöö in a cop kɛ ɣöö ca ba luk kum. Bi ram a kuɔm bi wee gat ram a tɛt duer. Gat ran a guiy nɛn a waŋdɛ nɛ cäŋ yɛ wee yal a wi̱c ɛn a bɛ gat a jiɛ waŋdɛ tɛn a puɔ̱nydɛ a wi̱c a nyɔk cor piny. Wee yɛ guiy a määth a ni lat kɛ kɛn a gat a wä luk kum ɛn mi a cop kɛ jɛ. Mi a cop kɛ jɛ köŋä ci jɛn ɣöö ni guiy kɛn a jɛ gat rɔ a jɛn diɛliɛn ɛ ya thany a kɛn thiaak. Yɛ kulɛ wee hee ma gat dämaarä. Ɣöö rɛn duɔ̱ɔ̱rä jɛ ni kɔn can bum. A cän bum ɛ latdɛ a ciɛ bum ɛ can ɛ bum ɛ ca ka̱m jɛ kä ca kä wä ca kä tiam thi̱n ɛ nɛy tin kɔn in ci ŋuan. Mi luni ɣöö David ruɛy. Dee jiön ɛ dhɔl ɛ jɛ cän ɛ bum rɛy lätdä min tɛth thi̱n kɛ ɣöö ti̱ti̱ derɛ kä la̱t ni mëë cä kɛ dee bɛ la̱t in tätdi. Ɛ nhɔakä kɛ puc pa̱ny ɛn ɣöö cɛ kä la̱t kiɛ derɛ kä la̱t yɛ min jäl rɛydun ɛn täämɛ. Cɛ kä nööŋ mäni dee kɛn dhɔl diaal tëë la riäŋnɛ kɛ̈ɛ̈diɛn kɛ ɣöö nuäärä tekɛ ɣä nhök. Ram ɛ kɛl ca nɛn ɛ kɛn ɛ ba nööŋ nhial ba kap ba kap nhial ɛ kɛn yɛ dhɔl tɔ̱ ran yual ɛ ma jiääk. Cɛ naŋ yɛ wä thääp yor ɛ duel ɛ piny. Ɛ ɣöö kɛ yio̱o̱kiɛn kɛ yio̱o̱kiɛn kɛnɛ luth ɛ pɛɛr kɛn tin jäl kɛ jɛ. Cikɛ yio̱o̱k kɛ ti ɛ rial kä ti go̱o̱rä ni ɣöö ɛ dee gaat nuäärä derɛ tëkdiɛn derɛ thääp. Kuëë ti kɔn lɛ la̱t ɣöö tɛkɛ ruac mɛ ca la̱t ɛ Donald Trump mëëdan kä America. Mëë cuŋ na ɣöö tɛk nɛy ti kueth kɛ jɛ kɛn dädiɛn ba lɛ jiöör kɛ bi̱n ɛ ba ŋul lɛ lɛl tɛk ti ŋuan i̱ la̱t kɛ wi̱i̱dɛ. Cɛ wee TikTok kiɛ Facebook ba gä. Cuɛ wulɛ wä jiök kuäär ɛ ɣɔɔ ji̱n ba Facebook gä. Ɛ Facebook ɛmɛ ɣöö nɛ bi kuäär ɛmɛ ni kuany kuany ŋä ji̱ kuany ŋä ji̱ kɛ jɛ TikTok ŋäc yɛ. Kuäär cäŋ ëë mëë ca wee nɛnɛ bä cuɔ̱ŋ cuɔ ti cuɔp kɛ ŋuään ti ya jäk kä nhial wä tot tɔ̱liɛn wä yɛ lat. Ɛ kɛn tëë kɔn dee pa̱th kɛ ji̱ yɛ wä ɣɔ̱ɔ̱nɛ yɛ nyin kɛ lɛ cɔ̱ɔ̱r raar cɛ wee jɛ lät. Ɛn jɛn in ca nyɔk nööŋ ɛ gat rɛth South Sudan ti lät kɛɛl kɛ government täämɛ tin jal kɛ rɛydan. Go̱o̱rkɛ ɣöö bi dhɔl diaal in kɔn in ŋa̱r kɛ TikTok ba wi̱c yɛ riet-kɛ ba guic ni nyinkiɛn ciɛ gɔw ni kɛn. Bi nɛy tin ca miɛt tin jiäk laaydiɛn mi cäŋ gɔw kä bä. Bɛ ŋot kɛ mi cakɛ ŋäc ɛ ɣöö nɛnɛ gɔw kɛ. Kɛ ɣöö tekɛ guäth mi col col mi cakɛ miɛt thi̱n. Cuc naath gäkädiɛn. Nakä naath gäkädiɛn. Mi luni ɣöö nɛy tɔ cäŋ go̱o̱r kɛ kuäär thilɛ gua̱a̱th ba jiäk nɛ kuäär kä kɛ. Lakin ak la töödɛ rɔɔdɛ. Cuɔ̱ɔ̱ŋ la jiɛcɛ gua̱a̱mɛ col col bɛ tunh ciɛ bel bel la tɛt kɛ mun kä bi mun ɣööth bi dony. Cuɔ̱ɔ̱ŋ donyɛ. Yɛn gaat ji̱ nuɔɔp kɛ yɛn ji̱ wec nuäärä. Bɛ tunh cuɔ̱ɔ̱ŋ bɛ tunh bɛ raar bia yɛ nɛn. Kuäär mɔ tekɛ gaat mɔ cärɛ kuäär ji̱ mal pɛl kiɛ kuäär damɛ theriɛ mëë yuɔ kɔc muc ni wec Thudan wɛ kɔc muc ni yɛ damɛ. Tekɛ dee mi yek ɛ nyi̱i̱th gua̱a̱ŋ ca wee riet kɛ gui̱c yɛn thi̱n. Ba kɔk ba kɔc kuäär ni ŋɔak kɛ diaal ba riath kɛ diaal naŋ ba nɛy ti diaal tin ma emnä mɛ ya jiäk kɛ rɔ bar ba nä wä kuak kɛ diaal naŋ ɛ kɛn. Ɣöö ka̱c nhial ɛn ɛ cäŋ ɛ jɛn. Kɛ ɣöö cikɛ ka̱c nhial kɛ ɣöö na̱k kɛn naath kä naŋ kɛ mal ti ya la̱t naath kɛ yiëëkiɛn. Täämɛ kumɛdiɛn cɛ li̱w. Ɛnɔ nɛn ɛ gaŋ kɛ rɔ̱ kɛ ɣöö bo̱r yɛ mëë lar kɛ Maŋuɛl Gatluak Maŋuɛl ɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ thuɔ̱ɔ̱ŋ biɛl ɛ nööŋ ni Maŋuɛl nɛn ɛ gaŋ rɔ̱ mua̱a̱c ɛ bo̱r kä ka̱ŋ ŋa̱cnä. Ɛ jɛn ɛ ciek ɛ la̱t nan in ca la̱t ɛ wur mi yɔl Salva Kiir Mayardit. Kuäärä dee kä nɛɛkɛ ca kɔc nään ca kɔc nään ni civilian ni wec ci kɔc lo̱c ni riɛm nath kɛ ɣöö bikɛ ben ɛ kua̱r. Ka kɔc la̱t ni cuŋ ti gɔw ti yiëk ti la̱t kɛ wur mi ya cɔl i̱ David Ruɛy ti. Tin dee ni kulɛ guɔ̱ɔ̱r kɔn gaat diaal in kɔn in ta̱nɛ kɛ Facebook. Kä kuɛ wä te rɛy gan kuɛ tin go̱r kɛ kɛn mi cɛ tɛk ram mi ciɛ jɛ bä mi lät inɔ. Dee kɔn kulɛ pen ɣöö banɛ path ɛŋu kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ jɛn kä rɔaadɛ ɛnɔ te wanɛ mɔnɛ mɔ thil kɔn raan kɛ party ni tin kɔ̱kiɛn mi ni tëëdɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r a yio̱w diaal a kuɔm te näkiɛn kɛ kɛn te nɛnɛ jäl kɛ Ezekiel cäŋ i̱. Tëë naŋ rɛy gaan kɛ pi̱t kɔ̱a̱c kɔ̱a̱c bɛ gaat wä nɛn ci rɔ duɔl bɛ kɛ jiö math ɛ pi̱i̱th tëë di bɛ wä thiee tëë di cuɔm ŋɛ. Tɛ gar mi ɣɔk rol. Rɛy nuäärä kɛ thoŋ nuäärä min di̱i̱t gar mi ɣɔk kɛ rol lo̱o̱k kuën. Ŋa̱ckɛ kɛ nyiee mäni mi yi däman bɛ tɛ gaat la ŋa̱ckɛ ɣɔkɛ. Däman mɛ pur guanä mi bi kuäl lɛ muɔm bi lɛ ben. Ŋuaŋ i̱ däman lɛ cɔl kɛ yio̱m pilan ɛ ma lɛ ben cäŋ ŋa̱r maarɛ. Ɛ jiö diaar ɣɔk kɔn tɔn. Ɣöö gat rɔ diaar ku yɔ̱ɔ̱n ɛ yo̱o̱ rɔ moc buɔ̱ny tuk tuk jurɛ diaar kɛ wi̱c ɛ bɛ lɛ lɔ̱ŋ. Bi lɛ lɛl kɛ ɣɔw wee wan la rui̱th naakɛ wuɔ̱thkiɛn cak rui̱th kɛ wi̱c. Mi gat rɔ thuɔ̱k kɛ riɛth ca yiëë diaal ɛ piny i̱ yiëë ŋɔ̱a̱c. Yɛ gat rɔ wulɛ ben kuɛth ɛ but riek ɣa̱a̱c i̱ ci buny kɔc lath lual. Gat rɔ pɛ̈ɛ̈n ni merkɛ. Rɔɔdɛ ri̱i̱t yo̱o̱ gat rɔ wäc loc ni ciëënɛ cäŋ kuɛ gat mal ɛ nyɔc ciöör kɛ lɔcdɛ moc duɔ̱ɔ̱r. Yom ëë tuɔɔk kɛ ɣöö bi däman ba nyiee kɛ kuɛn bi dhɔl ka naath. Ti mi na wä ja̱a̱ŋ ba ɣɔ̱k wä pɛy cuɛ tekɛ yaak mi ci gak cuɛ nyin kɛ tëë kɔn tëë kärɛ kuɛn cuɛ thil ma pi̱i̱th kɛ. Cukɛ thuɔ̱k. Kuɛlɛ wä kä däman wee däman jiö math. Tɛti ma gat maar duɔ gaŋ guiy ŋäni ɛ wanɛ mɛ cäŋ ni ɣöö biɛ luäth. Ca jiö gat maar kä bunyɛ dan mëë jiö i̱ kamɛ läth ni dan. Ɛ jɛn bunyɛ dan ni ci benɛ. Bunyɛ jiö ɛ kir mɛ läth ɛ jɛn ɛ ci benɛ tämɛ jɛn bunyɛ ta̱a̱ thi̱n. Dee kul bä muc i̱di kä ci kuɛth ni ŋä mëë dan cuɛ la thap ɛlɔ̱ŋ cuɛ jiääk kɛ jɛ. Kä ɣöö naath mi na̱k kɛ gaatkun. Mi wä gaatkun mi wa rɔ̱diɛn wä jiɛc mi wä kɛ wä tekɛ gua̱a̱th. Bia jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö bia ben ɛ can. Ku raan mi nhɔakä ji̱ kɛ ɣöö näk gaatku. Ɛ jɛn jiäk nɛ kuäärä. Gua̱a̱th in di̱t wec la̱r kɛ ɣöö bi gaatkun diaal bikɛ tëk kɛɛl ca nhɔk. Latdä ca lɛ timɛ latdä kɛ kɛ ɣöö dhɔl bia ɣöö ca lar cän ɛ kɔn bum bia la̱th lätdä. La̱t kɛ David ɛn täämɛ. Ɛ la̱t mɛ gɔaa ɛ puc derɛ nhɔ. Kɛ ɣöö ci gat tin kɔn in tɔ̱ŋ dee raan bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ ni ɛ ɣän ci duɔth kɛɛl kɛ yɛ mɔ tätdi min ŋot raan mi ruacɛ kɛ nyin tëk kä nath thilɛ duŋ party mi la̱t ni yɛn ɛ täämɛ. Ruacɛ pek cuŋä kä ɣöö yɛn bia hakdun jiɛ. A jɛ nɔ nɛn a jɛ ma tɛk ram ci kɛɛt a ruɔ̱ny rɛydun go̱o̱r ɣöö dee yɛ yɔ̱r kɛ muɔ yɛ buk yɔ̱r bee jiö ca yɛ dhɔm. Ci ga̱r ma ca kɔn tha̱a̱r raar rɛy kuan rɛy wec kuan nyin kiɛn lat bia yɛ ti̱i̱t ɛn ɣöö muɔckɛ ni yɛ damɛ ciɛ lat mɛ gɔaa ni lat kɛ David. David lat dee derɛ gɔaa ni guäth ëë nakä gaat Nathɛr. Mëë nakä bat Pangak. Ɛn ɣöö ci na wä nööŋ ni kä bän ti wä mɔ kä ci kä bä rol ci lacdiɛn bɛ kip jur kä duël. Ca lar kɔc woc ni thothor waŋdu bi kulɛ nin kɛ thothor waŋ raar dɔ̱diɛn. Gua̱a̱th ɛ ti thi̱n ɔ mac wut kɛnɛ lɔŋ i̱ ciök ca gatkɛ diaal nä. Kɔc la̱t nɛ ɣa̱n ni wec ɛ wec tekɛ security bi kulɛ bä rɛy gan bikɛ bɛ jiöön nɛmɛ cɛ la tɛth thi̱n nɛmɛ tɛth thi̱n nhɔaak rɔ̱dun. Mi lät lät mi gɔaa mi wäk lɔc nath. Mi lät lät mi gɔaa mi wäk lɔc nath. Gaat ca rɔ̱diɛn nhɔk nɛ wen already jäl kɛ kɛɛl nɔ nɛn i̱ muakä yiër kɛ Libya cuɔ̱c moc thok duël kɛl. Kän gaat ti te kä thiec yɛn kä Libya te cuɔ̱c moc thok duël kɛl. Thil dhɔl bi tiɛɛw ti ji̱ nyuur kä rɔ̱diɛn mɛ dee rɛydiɛn thil dhɔl kuec kiɛɛr. Mɛ yɛn a kac yɛ gɔ̱a̱r a yɛ piny yɛn a yɛ tɔ guɛc yɛ ŋä kä social media wanɛ mɛ tɔ̱ tëëdi. Nä kiɛn Gambɛl ɛ jiäk ɛ jäl kɛ kɛɛl ɛn wen. Nä kiɛn Gambɛl ɛ mɔ ti thi̱n ɔ jiäk ɛ jäl kɛ kɛɛl. Nhɔk kɛ rɔ̱diɛn ca dee mɛ la̱r ɛ kɛn. Duundɛ ɣöö ga̱a̱ŋ in ɣöö ŋa̱c kɔ ben in bëë kɛ ji̱ rɛyda ɛn ɣöö nɔ bëë kɛ ji̱ rɛyda mɔ bikɛ leŋ. Bäny rɛy ciëënu jiääk thɔ̱ŋ min nɛy kɛ thäärɛ jiɛɛn ca kä juɔc rɛy ruɔ̱ɔ̱p ɛ tɛkɛ ji̱ ɣaac ɣöö ti lökɛ. Kä bi ben rɛɛk yio̱o̱ naath ɛ gat ɛ bia ja̱l nɛ kɛɛl nhɔaanɛ rɔ̱dan kɔn ji̱ bän tiɛɛk kɛ ji̱ kuec kiɛɛr thilɛ ram mi jiääk go̱lä. Rɛ thɛɛl min göörä kä ji̱ min derɛ la̱t yɛn gat rɛ kɔ tin kɔn ɛ la̱tdɛ kɛɛl kɛ government täämɛ. Kɛ ɣöö bia te wä ri yɛ ɣän gat. Kɔc ɛ moc ni amni dhɔaar wä Faruk. Wä yɛ party ŋa̱cä mi yual ɛ community. Ɛ ɣöö ni̱n jiɛk ɛn ɛ kuäär jiɛk jɛ community dan ɛmɔ. Ma kualɛ ciɛŋ ɛ jiäk te rɛ dun ɔ min cia ŋäc ɛn täämɛ min jiök ɛ yɛ wɛɛr raar yɛn dhubat kɛ ɣöö ji̱ rɛ ji̱ dhabit. Dädiɛn bäkɛ nɛy dee ya kuany bi wä dhɔriɛn ɛ ji̱ ram kɛl thi̱n bi wä. Cia la̱th ni party nhiam, cia community ya jakä la̱th ɛ jɔwdun. Kä ni̱n kualɛ kuany ni yɛ party, kuany ɛ yɛ kɛ ɣöö tia community ni ti bia thi̱n. Ti kuɛl ɛmɔ ɣöö bia loc thi̱n, bia kulɛ wä näk ti̱n tätdi. Li̱w gaatkiɛn, kä cia ben nhiam, bia waŋdiɛn, kiɛ bia waŋ nath, bia yɛ bɛ ka̱p piny kä Facebook, kɛ ɣöö ba yɛ ben guic ɛ ciɛ tɛɛt ti gɔw lɛrɛ. Cä kɛ bi nhɔk. Bä ŋot kɛ mä ruac yɛ naath bi ram a liŋ ruacdä mɔ bɛ rɛ yiee mä gɔaa mä latdä kɛ reality la̱rä kɛ ti̱n täädi. Täämɛ mä täämɛ mam kɔn kiɛ mɛ bi kɔn jiee run. Mä wee wä ben cia bi wee ka kɔn liŋ kɛ Nuäär mal mä gɔaa bia ŋa̱c ɣöö cia lar. Kä ti cä lar ti bikɛ ben. Gɔɔydɛ ɣöö banɛ te jiɛn ni kɛ ɣöö lo̱o̱nɛ kɛ ɣöö cikɛ bi bɛ rɛydan mä wanɛ kɛ ɣöö pal bɛ rɛydan bi muacdan ɛ ɣɛɛk. Kuɔn nɛy ti tetkiɛn te ŋɔa ba kɔn bɛ nhɔk kɛ jɛn dhɔman ɛmɛ dhɔman cuuci ma ta̱nɛ thi̱nɛ bi ɛ kulɛ bɛ rɛydan. Kä ni moc kɔn cuɔ̱c. Ɛ jɛn ɣöö ca go̱o̱rɛ kɛn ɣöö ba community ni kɔn dä. Community ni kɔn mɛ ca kuoth thuk dä bikɛ yo̱o̱ ben nhial kɛ ɣöö bikɛ ben ɛ kua̱r thi̱n. Ba kɔn kulɛ bɛ lät kä ti gɔw jälɛ kɛɛl nhɔaar rɔ̱dun. Cɛ min cɛ nɛn ca kä naŋ mäni pananä dee jɛl thi̱t dee ku la ŋu kɛ kɛn tɔ. Jɛl thi̱t dee mäk cia yɛ bi liŋ a gɔaa. Ɛ ɣöö la̱t kɛ nä kärit wut ɛmɛ a cɔl ɛ Salva Kiir Mayardit ɛ nɛy tin lät ɛn täämɛ. Ca lät nä community ala ɣöö go̱o̱rkɛ jɛ ɣöö bɛ ben kɛɛl ɛ ban rɔ̱ nhɔk kɔn Nuäär da̱ŋ ŋuan. La̱t kɛ nä kuääriɛn kɛ ɣöö bikɛ win kɛ kuäär in tekɛ thi̱n. Kä thil la̱t kɛ Salva Kiir.